Stojite, galije carske, sputajte krme moćne, gazite tihim hodom. Opelo gordo držim u doba jeze noćne, nad ovom svetom vodom. Tu na dnu, gdje školjke san umoran hvata i na mrtve alge tresetnica pada, leži groblje hrabrih, leži brat do brata, Prometeji nade, apostoli jada. Zar ne osjećate kako more mili, da ne ruši večni pokoj palih četa, iz dubokog jaza mirni dreme ščili, a umornim letom zrak meseca šeta. Stojite, galije carske, na groblju, braće moje, zavite crnim trube. Stražari u svečanom opelu nek otpoje, tu gde se vali ljube. Jer hoću da vlada beskrajna tišina i da mrtvi čuju huk borbene lave, kako vrućim ključem krpe nušanjina u deci što klikću pod okriljem slave. Zato hoću mira da opelo služim, bez reči, bez suza i uzdaha meki, da miris tamjana i dah praka združim u stutnjavu muklu doboše daleki. Stojite, galije carske, u ime svesne pošte, klizite tihim hodom. Opelo držim, kakvo ne vide nebo još te, nad ovom svetom vodom.